Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъолайы арӕзтад куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Паддзахадон нысаниуӕджы мадзӕлттӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы доф фӕдыл? Йӕ ном цӕргӕ баззайдзӕн ӕнустӕм, йӕ цардӕй ахицӕн Гӕздӕнты Булат. Паддзахадон нысаниуӕджы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзыны фӕдыл паддзахадон къамисы сӕрдар Беджызаты Батрадзӕн кусӕгон фембӕлд уыд республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытимӕ. 2000 азы хӕстыл 16 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый фӕдыл мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм августы. Не мбӕстӕгтӕ дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдзысты нӕ хъайтарты цыртытыл. Уагъд ӕрцӕудзысты фото ӕмӕ киноравдыстытӕ. Паддзахадон театры артисттӕ та равдисдзысты спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн». Ног культурон центр нӕ горӕты ӕрӕвнӕлдтой Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъолайы бындур ӕрӕвӕрыны куыстытӕм. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы ӕрывнӕлдтой Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъолайы бӕстыхайы арӕзтадӕн бындур ӕвӕрынмӕ. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы бындур ныккалынӕн бынат бацӕттӕ кӕныныл. Объекты ӕрвылбон дӕр кусынц дыууын кусӕджы ӕмӕ сӕ фылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ къуырийы фӕстӕ уыдон ӕрӕвналдзысты агъуысты бындур бетон кӕнынмӕ. Мы сегодня начали возведение школы, стройплощадки, сейчас котлован роем мы. А после этого котлована монолитные работы, через где-то неделю так монолитные работы будет. Мы начнем мы школа искусства имени Ахмата Хаджи Кадырова. И дальше последующем поэтапно пройдет наша работа. Аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзт цӕуы Цӕцӕны Республикӕйы фыццаг президент Ахмат Кадыровы номыл регионалон хӕрзаудӕн фонды фӕрӕзтӕй. Ацӕугӕ къуырийы кӕрон Цхинвалы уагъд ӕрцыд фидӕны фӕлтӕртӕм фыстӕгимӕ капсула бадыгӕнӕн цытджын церемони. Уӕд Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд делегаци Цӕцӕны Республикӕйӕ национ политикӕ, ӕддагон бастдзинӕдты, мыхуыр ӕмӕ информацийы министр Ахмед Дудаевы сӕргълӕудӕй. Главой Чеченской Республики, Героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым и президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым под строительство Школы искусств имени Кадырова Ахмат Хаджи Абдулхамидовича осуществляет президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев и помощник главы Чеченской Республики, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати информации Дудаев Ахмед Махмудович. Культурон центр саразыны фӕндон рахаст ӕрцыд Грозныйы Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстыхай арӕзтад фӕуыдзӕн фидӕн азы ӕмбисы. Лохты Джамбулат, Гӕззаты Елена, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Арфӕд ныуагъта ирон аивады. Йӕ цардӕй ахицӕн зынгӕ фӕндырдзӕгъдӕг, композитор ӕмӕ дирижер Гӕздӕнты Булат. Фӕлӕ йӕ музыкӕ цӕргӕ баззайдзӕнис ӕнустӕм ирон адӕмы зӕрдӕты. Курдиатджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта музыкӕйӕн. Ӕмӕ йын абон йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Люди думают, что я здесь на телевидении и вообще в республике, как будто я здесь царь и бог. Кто я есть такой? Обыкновенный земной человек, осетин, родом из Ольгинского. Кто я есть такой? Человек. Ну кто? Как тебе кажется, кто я такой? Я тебе задаю вопрос. 89 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Ирыстоны фыццаг куысты хъайтар, композитор, дирижер, фӕндырдзӕгъдӕг, ахуыргӕнӕг, национ оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕйраг дирижер Гӕздӕнты Булат. Ӕппӕт ацы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ сты курдиатджын музыкалон архайӕджы бирӕазон куысты фӕстиуӕг. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Булаты хуызӕн ирон фӕндырыл цӕгъдын, уый цы ӕмвӕзадмӕ схызт, уый ӕндӕрӕн йӕ къухты зынӕй бафтдзӕн. Хуымӕтӕг музыкалон инструмент йӕ къухты ссис музыкалон ӕхсӕнгарзы хуызӕн, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарыны фӕрӕз. Гӕздӕнты Булат ныффыста сӕдӕгай музыкалон уацмыстӕ, кӕцытӕ систы национ музыкӕйы классикӕ. Йӕ фыццаг фӕндыр, кӕцы арӕзт ӕрцыд йӕхи эскизтӕм гӕсгӕ, Булат хъахъхъӕдта уӕлдай тынгдӕр. Уыцы фӕндыримӕ йын стыр ӕнтыстытӕ уыд сценӕйыл, уыимӕ ныффыста бирӕ зындгонд мелодитӕ. Гӕздӕнты Булат йӕ цардӕй бирӕ азтӕ снывонд кодта филармонийӕн. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг уӕвгӕйӕ, уый алы хатт дӕр уыд фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕхӕлар, фӕлӕ уыимӕ иумӕ раст ӕмӕ домаг адӕймаг. Ацы миниуджыты фӕрцы Булат Гаппойы фыртӕн йӕ бон ссис музыкантты бирӕ фӕлтӕртӕ схъомыл кӕнын. Пожалуйста, еще раз. И тянем, и вот, очень мягко. Дыхание. Подумай. Немножко, небольшое четверанта. Булат Гаппойы фырты сфӕлдыстад ӕмӕ музыкӕ цӕрдзӕн ӕнустӕм. Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы райрӕзтмӕ Гӕздӕнты Булат цы стыр бавӕрд бахаста, уымӕн зын саргъгӕнӕн у. Курдиатджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, кӕцы ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта музыкӕйӕн, ахӕмӕй йӕ бахъуыды кӕндзысты йӕ бинонтӕ, йӕ коллегӕтӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йӕ раттӕг Ирыстоны адӕм. Гӕздӕнты Булат 1966 азӕй фӕстӕмӕ уыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты паддзахадон национ оркестры къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ йӕ тыхтӕй саразгӕ музыкалон коллектив абон кадджын ӕмӕ сӕрыстырӕй хӕссы уымӕн йӕ ном. Я, как, допустим, как осетин, я больше, конечно, сыграю, допустим, Асана Жамакоева, чем Стравинского. Почему надо пропагандировать своих? Стравинский тоже не выскочил, вот так сразу стал Стравинским. Детям нам, нашим детям надо что-то давать, чтобы что-то было у нас. Зындгонд музыкант, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Гӕздӕнты Булаты амӕлӕты фӕдыл президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй загъта, уымӕн йӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Булат Гаппойы фырт стыр фӕд ныууагъта национ культурӕйы историйы, ӕппӕт йӕ тыхтӕ уый лӕвӕрдта ирон национ фольклорӕн, уацмыстӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ныффыссынӕн, кад ӕмӕ ном кодта райгуырӕн Ирыстонӕн, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ мӕсӕлӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Преми лӕвӕрд цӕуы фондзаз иу хатт ӕмӕ ацы аз ӕрӕмныхгонд ӕрцӕудзӕн гений райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты юбилеймӕ. Сӕрмагонд къамисы уӕнгты размӕ абон онг рахастӕуыд 12 куысты. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ раттыны уагӕвӕрды фӕдыл уӕрӕхдӕр у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Ацы аз 165 азы ӕххӕст кӕны гениалон ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Юбилейы цытӕн республикӕйы уагъд цӕуынц паддзахадон ӕмвӕзадыл алыхуызон мадзӕлттӕ. Юбилеймӕ ӕрӕмныхгонд ӕрцыд литературӕ ӕмӕ аивады фадыджы Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр хорзӕх Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ схорзӕхджын кӕнын дӕр. Преми лӕвӕрд фӕцӕуы стыр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ культурӕ, литературӕ, аивад, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонӕдты фадыджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Ацы премийӕн ис стыр истори. Советон рӕстӕджы дӕр уыдис Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми, уӕд областы куыд Фӕлӕ дыууӕ мифоростӕм азы нӕ уӕды президент Барамызмӕ гӕсгӕ нагӕй сноггонд ӕрцыд йӕ преми, нӕвӕдӕй фӕстӕмӕ цалдӕр азы иу хатт лӕвӕрд цӕуы ацы преми. Фыццаг лӕвӕрд цыди дыууӕ азы иу хатт. Хетӕгкаты Къостайы номыл преми лӕвӕрд цӕуы 1969 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ фыццаг лауреаттӕ уыдысты Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег ӕмӕ фыссӕг Дзугаты Георги. Паддзахадон премийы статус сноггонд ӕрцыд 2009 азы. 2011 азӕй фӕстӕмӕ та президенты барамындмӕ гӕсгӕ преми лӕвӕрд цӕуы фондз азы иу хатт. Стыр ирон фыссӕджы райгуырды юбилейон бонмӕ нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ президенты цур Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы фӕдыл къамисы бавдыстмӕ гӕсгӕ къамисы сконд дӕр сфидар кӕны паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг. Преми лӕвӕрд цӕуы фондз номинацийы. Ома Хетӕгкаты Къоста ше сӕрды сферӕты куыста, хӕумӕ ома фыццаджыдӕр ирон литературӕйы, ӕвзагзонынады, публицистикӕйы, аивады ӕмӕ историон зонӕдты. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, значит, размӕгонд ссӕуынц ахӕм куыстытӕ, шы сферӕты ранымадтон ӕвшы сферӕты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ирон культурӕмӕ, ирон аивадмӕ ӕмӕ сты фӕстаг фондз азы арӕзт. Ома 19 азы лӕвӕрд куы рцыди преми, уымӕй фӕстӕмӕ цы куыстытӕ ссыди арӕзт хӕудун. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреаты кадджын ном раттыны уагӕвӕрд уымӕй размӕ мыхуыр ӕрцыд нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Къамис йӕ куыст райдыдта фыццӕгӕм июны ӕмӕ ахӕсдзӕн фыццӕгӕм августы онг. Уымӕн йе сконды сты 15 адӕймаджы, ӕвзагзонынад, истори, литературӕ ӕмӕ аивады къабазы минӕвӕрттӕ, ӕмӕ сӕ размӕ абоны онг рахастӕуыд 12 куысты. Фылдӕр сты ирон литературӕйы номинаци, ирон литературӕйы аивады историон зонӕдтӕ, публицистикӕйы. Ардыги фыццӕгӕм августмӕ ма исӕм документтӕ. Фыццӕгӕм августы документтӕ ист кӕдӕр сӕвджини, мӕ комисс райдайджын кусын, уже шы документтӕ нӕм ӕрбацыди, уымӕ шы кандидатурӕтӕ размӕгонд ӕрцыдысты хӕудон материалтимӕ. Уыдонимӕ уже базонгӕ кӕндзыстӕм комисс куы бакуса, уӕд. Ӕмӕ комиссӕн бюджет рӕстӕг август, сентябрь, октябрь райдианы онг сӕ размӕгонд ӕрмӕджытӕ нӕм и. Уыдон чингуытӕ сты ӕви ӕндӕр куысты публицистикон, уыдонимӕ алчидӕр базонгӕ у комиссы уӕнгтӕй. Паддзахадон премийы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бавдисгӕ куыстытӕ хъуамӕ мыхуыргонд ӕрцыдаиккой фӕстаг фондз азы. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн ма у, ӕмӕ премийы райсынмӕ кандидатты кӕй раразмӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, зонадон ӕмӕ культурон паддзахадон уагдӕттӕ. Премийы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бар ис ӕмӕ раразмӕ кӕной кандидаттӕ ахуырадон, зонадон, культурон уагдӕттӕ, паддзахадон уагдӕттӕ. То есть уагӕвӕрды фыст сты, допустим, зӕгъӕм, паддзахадон университет, зонад-иртасӕн институт, культурӕйы министрад, ахуырады министрад, паддзахадон музей. То есть ахуырмӕ зонады Къостай сфӕлдыстадимӕ баст чи у, уыдонӕн. Уыдон ис раразмӕ кӕнын. Фӕлӕ уый загътон, фӕлӕ уже комиссия куы райса кӕйдӕрты уже ӕмӕ сӕ куы фехъусын кӕнӕм, что мӕнӕ ӕмӕ хӕс адӕймӕгты куыстытӕ ист ӕрцыдысты уырыссаг номинирован на премию Къоста, уӕд алкӕуыл ӕмбӕстагӕн дӕр ис бар мӕ хъуыды зӕгъа. Къостайы номыл преми райсынмӕ бавдисгӕ куыстытӕ ӕмӕ автортӕ куы фӕбӕрӕг уой, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн уыдон тыххӕй сӕ хъуыдытӕ бавдисын. Комиссартӕ бацархайдтой, цӕмӕй сӕ куыстыты фылдӕр адӕм базонгӕ уой. Ерын раздӕр опытӕй зӕгъдзынӕн, ӕнудӕсӕм азы куы уыди, уӕд уӕлӕ зонад-иртасӕн институты библиотекӕйы сарӕзтам равдыст чингуытӕн, кӕцытӕ размӕгонд ӕрцыдысты. Мӕнӕ выставочный зал нӕ ныхмӕ чи ам сарӕзтам, нывтӕджы чи уыди, уыдонӕн выставкӕ. Йӕ чи уыди музыкалон уацмыстӕ дӕр, уыдонӕн та концерт сарӕзтам университеты, точнее сыхагӕй сарӕзтой университеты залы. То есть алкӕмӕн дӕр уыди гӕнӕн ӕмӕ сӕ базыдтой чингуыты дӕр, аивадон куыстыты дӕр, цӕмӕй сын то есть махӕн комиссия обычно старается максимально адӕм базоной фылдӕр кӕуыл сӕвзӕрд ӕмӕ чи раразмӕгонд ӕрцыд Къостайы премимӕ. Къостайы номыл паддзахадон премийӕ хорзӕхджын чи ӕрцӕуы, уый райсы лауреаты кадджын ном, диплом, риуылдарӕн нысан ӕмӕ ӕхцайы преми. Хорзӕхад сӕ цытджын уавӕры лӕвӕрд цӕудзӕн Къостайы райгуырӕн бон, 15 октябры. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2 мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ иуварс цӕуы рагон проблемӕ. Ивд цӕуынц Джиоты Аланы проспекты кӕрон къӕвдайы доны канализацийы хӕтӕлтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ам куыстытӕ куы фӕуой, уӕд аразджытӕ ӕрывналдзысты инвестпрограммӕмӕ хаст уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Арӕзтадон процесс бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Республикӕйы президенты радон хӕслӕвӕрд ӕххӕст ӕрцӕудзӕн. Джиоты Аланы проспекты кӕрон раивдзысты къӕвдайы доны канализацийы хӕтӕлтӕ. Ӕрӕджы ацы районы цӕрджытимӕ президент куы фембӕлд, уӕд уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгӕн рахъаст кодтой, къӕвдабонты сӕ хӕдзӕртты ныккӕндтӕ донӕй кӕй байдзаг вӕййынц, фӕндаг ӕдзӕллаг уавӕры кӕй ис ӕмӕ йыл цӕмӕн зын кӕй у, уый. Ацы бирӕазон проблемӕ уӕлдай тынгдӕр тыхсын кӕны дӕсӕм сабидоны кусджыты ӕмӕ сывӕллӕтты ныййарджыты. Уӕллиашы дуррошӕмбойда уый садик дӕр фӕласы, сӕрджыты дӕр фӕласы. Ма сын уыди серьезный проблема. Усы дон-иу сӕ хӕдзӕрттӕм-иу бахизӕнтӕ нал уыди, луткатыл-иу сыбысты почти ахӕм стыр дон-иу уыди. Ма нын президент бахӕс кодта, цӕмӕй ам сӕвӕрӕм, куыд ӕмбӕл, ахӕм ливневка, куыд ӕмбӕл, афтӕ ахӕм та у пятисотый труба. Къӕвдайы доны канализаци раивинаг у проспекты кӕронӕй Гудзабары хъӕуы онг. Канализацийӕн хӕтӕлтӕ аразджытӕ ӕрластой горӕт Казанӕй. Гуджабары сӕрӕй рауагътам сонг Къобловӕн кӕм фӕуд кӕнӕм Сиукаевӕнг. Ам сӕвӕрдтыстӕм приемник, ме рауадтыстӕм, ме бой кӕнджыстӕм Ленинongмӕ. Шедайттаг дон алиаша ӕмӕ кӕду фӕласта садика, детта светмагазины шурӕй Гуджабары юлдӕуцӕ фӕласта. Мы уже он перехватывать кӕнджени ме Ленинongмӕ бой кӕнджыстӕм. Аразджытӕн сӕ зӕрды ис объекты ӕппӕт куыстытӕ 2 мӕймӕ бакӕнын. Уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты фӕндаджы хӕрзарӕзтадмӕ. Тӕккӕ фӕстӕ та уже дӕллаг сӕгътӕ дӕр бордюр сӕвӕрдтам, под благоустройство уже сӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ куыддӕр труба фӕм, афтӕ сразу райдайдзыстӕм, нӕ къаритӕ сисдзыстӕм, сразу равналдзыстӕм, уже под асфальт ма сӕттӕ кӕнын. Махсуал фарсы хъуамӕ уыцы куыстытӕ 2 мӕймӕ фӕуой иуылдӕр полностью. Дӕр саразӕм нӕхи тыхтӕй, нынджынӕй нӕдӕр инвестпрограммӕ иуылдӕр саразӕм нӕхи тыхтӕй. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Югосет Стройинвест. Гӕбӕраты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕрды объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрбахуыдтой ӕвзонг кусджыты дӕр. Надон сты, бынтон гыццылтӕ сты, ма чи институт ахуыр кӕ, чи хочет поступить, ма цафӕндын байда сӕрды подзаработать, ма цынушы возможность раттын байдам. Сӕмӕй уым дӕр алы ран дӕр нын афтӕ кусын байда, сӕмӕй бамӕ дӕр нӕмджы кусы, иннӕ уынгтыл дӕр нӕмджы кусы, алы рӕтты дӕр цӕбазын байдам. Уыцы рӕстӕджы ма фӕндагаразджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы азы инвестицион программӕмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы уынгты арӕзтадмӕ дӕр. Четхъуты Регина, Бететали, Мырсойты Зарема информацион рауагъд абон. Мастер-класстӕ, экскурситӕ, гом арвы бын кафт ӕмӕ зарды изӕртӕ. Афтӕ цымыдисонӕй сӕ улӕфты рӕстӕг ӕрвитынц ахуырдзау фӕсивӕд Начърепайы этнолагеры. Программӕйы фӕлгӕтты ма уагъд цӕудзысты хӕларадон фембӕлдтытӕ, алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурстӕ. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы баулӕфынмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хорз фадат ратдзӕн ног хӕлӕрттӕ ссарынӕн дӕр. Ацы къуыри Гуыдаргомы рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Начърепайы байгом уыдзӕн этнолагерь, кӕцы ӕцӕг сӕрдыгон бӕрӕгбон суыдзӕн. Йӕ хайадисджытӕн, ахуырдзаутӕн лагеры улӕфджытӕ улӕфӕн ӕмрӕнхъ зонгӕ кӕндзысты Ирыстоны культурӕ, истори ӕмӕ ирон адӕмы ӕгъдӕуттимӕ. Программӕйы сты мастер-класстӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕндзысты традицион музыкӕ ӕмӕ кӕфтытыл. Уагъд сын цӕудзысты экскурситӕ ацы комы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Лагеры улӕфджыты ма ахуыр кӕндзысты ирон адӕмы цардуагон мигӕнӕнтӕ аразыныл, амондзысты сын ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хайад исдзысты изӕрыгӕтты гом арвы бын кафты мӕ зарды изӕрты. На этой неделе мы отправляемся в этнографический лагерь, палаточный лагерь в Начрепа-Гударского ущелья. У нас будет два потока по 60-70 человек. Этнолагерь сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Къуырийы мидӕг ахуыргӕнинӕгтӕ банкъардзысты ӕрдзимӕ сиу уӕвыны атмосферӕ. Лагерь сорганизацигӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис, ахуыргӕнинӕгтӕ ацы улӕфтӕй стыр ӕхцондзинад кӕй райсдзысты. Программа предполагает собой различного рода конкурсы, спортивные состязания, походы. Также у нас будут и приглашенные гости. Ну, в целом программа очень интересная. И мы надеемся, что всем все понравится и все наши участники получат очень много положительных эмоций. Лагеры уагъд цӕудзысты хӕларадон фембӕлдтытӕ, алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурстӕ. Ам баулӕфӕн ахуыргӕнинӕгтӕн фадат дӕтты ног хӕлӕрттӕ ссарынӕн, раздӕры хӕлӕрттимӕ ноджы бангомдӕр уӕвынӕн, афтӕ ма сыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр тӕлмӕнтӕ ныууадзынӕн. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы баулӕфын дӕр. Оттаты Алена, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы иуварс кӕнынц стыр къӕвдаты фӕстиуджытӕ. Цӕугӕдон фехӕлдта цалдӕр уынджы ӕмӕ районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты цалдӕр уынгыл ӕмӕ районы хъӕуты. Ацы тӕккӕ ӕвзӕр къӕвдатӕ кӕны. Тӕрккъӕвдатӕ виппайд ныккалы ӕмӕ аласы фӕндӕгтӕ хур хур йеддӕмӕ нӕ къухы ницы и, уайтагъд аласын байдайы. Абонӕй, допустим, сарӕзтам ӕхсӕв куы ныууарадӕй фӕстӕмӕ далӕ аласын байдайы. Ӕрмӕнын аразинӕгтӕ дӕр уӕлӕ Пълиевы уынг, Лесная, Къаркъусова бирӕ сты, бирӕ сты уынгтӕ ӕмӕ Ӕрмӕнын нӕ фестивалӕн Мургойы рдыгӕй дӕр аразинаг сты, Барсы рдыгӕй дӕр аразинаг сты. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.